fakafetaʻi ʻo kātoa ki he Nukunuku 2018. ʻIo, kei laumālie lelei pē ʻa Simon. ʻE, ʻoku fano, ʻa e tangata pule. ʻE foki ʻi he tau kau ʻaʻahi, Lāngilangi pē Tonga, kuo nau lava mai ke pehē kiate kimoutolu kotoa pē. Ka te ki fanongonongo ko eni telia naʻa taumia, kole mei ai ʻa Sikoloto pea mo Vale Finau, nautolu ʻa e tau kau fuka ki he pō, ʻa ki pē muʻa e pōlotu ko eni, ʻa mo ki taimi mai heni, ʻe kei tuku mai pē hoʻomou sea, hoʻomou kelesi, taimi te mou lava mai heni. ʻOsi pē kelesi, ki heni ke fai hoʻomou kiʻi talanoa, ki he pō, ka fanongonongo. ʻIo, fakamālō foki kia Fakisi Finauai, ka maʻa e fāmili, naʻa nau sponsor ʻa e ngaahi fakamole, fakauaki pea mo e tau ngāueʻaki ʻa e koloa ko eni, kae maʻa foki faitā ʻi he ʻaho. Kau fakamālō foki ki he faitā. Ko e foki, ko e kole naʻa nau ʻa e niʻihi, ʻikai ʻaonga ke vakai immigration ka nau tō ke tai. Laka e ke he o faitā, ʻa e ke tō. Fakaʻatā lahi e ʻilo lelei. Ko e hua ke. ʻIo, fakamālō lahi. Ko e lava mai. ʻIo mai ʻa Honourable Simon, Kalangani, ko eni, ʻia lotu ano, Robert, ʻi he fakakoloa, maʻa foki, ʻa e meʻa mai, Fale, ʻia lava mai foki, ʻia heu, kau kinasi, ʻi he maʻunga kelesi. Ko e pōlotu ka ʻuluaki, ko e kātoa ʻi he 2018. Ko ia ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi atu. Feinga pē ke kiʻi fakavavevave, ko mākoloa ʻa e efiafi, ʻi he lava e ua tolu e tau feʻao mai. Ko e ʻuhinga lahi foki e tau kamata efiafi ʻa fakamālie, ʻia Simon, ke heke ʻa lotu mano mo fale. Pea pehē foki Hamilton, naʻa tau kamata ke ʻahoʻaho. Ko eni ʻai ke tau tuku, teʻeki ke lava lelei, te nau toe fakavavevave. Mahuʻinga pē ke ʻiloʻi moutolu mei vaitafe, ke mou kiʻi taimi heni ʻo maʻu ha mālōlō lelei, ke fai haʻaku kiʻi lotu pea mou tokoni. Ko ia mou vakai ki he ngaahi fakatuʻutāmaki kuo mai hala, ʻo taau pē ke mou nofo heni, ke hanga ʻe Ngaluola ia ka tāpuaki atu ki he fononga. Ko e tau vakai foki, ko e hiku ʻa e niʻihi, naʻa ku pehē pe ko hai e fefine ʻoku fononga holo mei he tuliki Tonga, ʻo fai tuliki ʻAmelika mo kātaki. Ko e hoa ia ʻa Tuʻi Tupou, ʻa Lavinia Fotu, ko e ʻofefine ia ʻo e matāpule Maʻutosi ʻa Fotu. Pea ko ia ē, mei fuka ʻAmelika ko eni. Kau pehē ai. Naʻe ʻi ai foki e kē ʻa Leimātuʻa mo Falaleu. Kau, pea ko e lau atu e kau Falaleu, kae tuʻu pē ʻa Leimātuʻa, kau ko nau taki pē te nau. He kape mai kau pea ko e mei Pīpī, kae tuʻu atu pē mei Mōlisi. Kau pea ka kau Leimātuʻa ko nau taki. ʻAi ka tau ʻoho, he ko ena kuo ʻangeʻange ʻenau lau mai. Fai atu, tuʻu pē taki ʻo tanga, tali pē. Toe ʻalu atu, nau toe taki taki. Ke mou ʻai, he ko ena te nau lau mai. Toe ʻangeʻange, ke ange taki. Mou taimi pē. Kamata ke nau mahalo, nau foki. Nau toe teke atu, kei lau mai pē kau Falaleu. Pea pē, ʻa nau toe. Ia kuo ʻi ai ʻetau ʻoho. Tali he taki. Ko e talitali ke maha ko e lau ʻoku loi he kuo ʻi ko. ʻAmelika, hangē ko ia pē lea naʻe fai pē ʻe Siusi Tuʻatonga. Naʻa mau ʻosi talatalanoa pē, fē pē feituʻu ʻe fili ki ai homau ngaahi hoa ko e tuliki ē ke paopao. Fili ʻa Lasini ia ki tuliki ʻAmelika. Haʻu ʻa Siu ia talamai e meʻa kehe mei he meʻa ko ē. Fili mai ia. Fai atu pē fili ʻa e ngaahi hoa, ʻa e ngaahi tuliki ko ia ʻoku mau ʻi ai. Lopini, fakafiefia moʻoni. Vakai ko Uvali mo Tuʻunga, lava mai ʻo poupou ʻi ai. Ka ko ia ha kau hiva fakaʻofa ʻe fiemaʻu ke poupou. Ia, fakamālō atu ʻo lava hifo ʻo tokoni ki he nima vaivai, ke kape hake nautolu. Ka neongo ia, ʻe fiefia naʻa ku lava mai ʻo poupou. Ka ko e ongoʻi pē he kau hiva kotoa, ʻoku nau kau kotoa fakataha. Pea mo e feituʻu. Koeʻuhi he ʻoku ke kau ki he kau hiva, ngaahi kau hiva, ʻa e ngaahi sapeti ko ia. Ko ia, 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 ia. Fakamālō lahi ki he feituʻu na, ki he ngāue mo e tokoni ko ia ʻoku ke fai. Ko e tau vakai mai naʻe, ko e tau fanongo ki he lea ko ia ʻa Upoʻou. Ko e fefine ako foki eni naʻe ako ʻi Vale. Ka naʻe ʻi ai mo ʻene kau faiako kehe ko Kenesi, kapau naʻe siʻi heni mai ʻa Siua Lotaki ke fanongo. Lea ʻa e faiako, ʻene taʻahine ako, ʻi he, naʻa ku fakafiefia ʻaupito, ʻa e lea ko ia, ʻo fai, ʻo tau fefine, tau foʻou, pea te tau foʻou. Pea, fakamālō ko e lea, fakafofonga mei he kōmiti ko ē mei Tonga, ʻi he, ʻikai ke fai pē ia ʻene lau, te na fakalaka mo Kalolo he falelotu, ʻo aʻu ki Kolovai. Ka te u nofo fakatokanga ke holo ko ia pē mo Kalolo ke tau ki he. Ia, ko ia. Ka pea ʻe fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, fakamālō lahi ki he sea ʻo e kōmiti, kia Toketā ʻAna Hauʻalofa ia. Moʻoni ʻaupito meʻa ʻoku lave ki ai, kau ʻa Kalolo, lau atu mo e tau talamonū. Hangē ko e lave kimuʻa, ʻikai ke ʻi ai ha kuonga ia ʻo e fakapolitikale mo e faka-Fale Alea ʻe stable, pe ko e maʻumaʻuluta ʻa e Fale Alea, ka ko e taimi naʻe taki ai mo fai fatongia ai ʻa e Fale ʻo Tumano, pea pehē ki he kau fakafofonga Fale Alea, ki he kau fakafofonga Fale Alea pē mei Nuku. Pea aʻu ki he malaʻe ʻo e lao, naʻe lave lelei meʻa ko ia, ʻe kau fakafofonga pē mei Nuku, koeʻuhi ko e lave ki ai ʻa Kalolo. ʻOku pehē ʻemau talamonū atu, ʻe tā ʻAna Hauʻalofa ia ko loto kiate koe. Hangē ko e lēsoni ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻa e lea ʻa Lota Mōsese kia Sihova, ʻo hoko ange kapau ʻoku ʻikai ke taau e lotu ʻo nofo ai ʻa ʻĒlone, ʻa mautolu, kāinga ʻIsileli, ʻi heʻemau fokotuʻu fatu. Pea ke manatua ʻi he lotu ko ia ʻa ʻĒpalahame, pea mo ʻAisake. Pehē pē ʻAna Hauʻalofa ia, kapau ʻoku ʻikai ke feʻunga e poupou, ʻa e anga ʻemau talamonū kiate koe. Mo pāse, ʻe toa ʻa e monū, ʻa e tāpuaki, ʻe nautolu naʻe fonu ʻi he senituli kuo ʻosi, ʻi he malaʻe ko ia ʻo e Fale Alea. Pehē ʻa e talamonū kiate koe, fakataha pea mo ia naʻe fai e kau, kiate ia. Ue hiva pehē, sioʻata he vai sioʻata, ʻanga. Malu ʻo teine he kilisitali. Saluni he maka ko Liuatufanga, mo e finemui Halatoafa. ʻOku kehe taimi ʻoku ʻi ai e matangi ki he toafa ʻone, pea mo e fanga peka. He kapau ʻe mohe tokelau, ʻe ʻā ia ʻi he toafa. He kapau ʻe ake ʻi he hihifo, ʻe hifo ia ʻi he haʻane. Ka ko e fakamālō lahi, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e ngāue lahi ʻo e ʻaho ko eni, pea mo e pōlotu ʻoku tau ʻi ai. Ke ʻi ai ha, ke ʻi ai pē ngaahi pōlotu ʻoku mau faʻa fai fatongia ai, ka ko e ngaahi pōlotu fakatahataha ia ʻa e ngaahi siasi. Ko e toki fai fatongia ai ʻi ha pōlotu, ha pōlotu tokolahi. ʻI ha pōlotu kehe mei he ngaahi pōlotu fakatātā. Pea ko e ʻuhinga, koeʻuhi ko ʻetau ongoʻi ʻetau kau. Pea ko e ʻuhinga naʻe taki hanga ʻe he kōmiti ʻo fakahilihili, ʻe toe teketeke ʻa taha. Ka naʻe tali lelei, talu e meʻa mai ʻa Lord Tuʻivakanō, pea pehē ki he fai kavekave ʻa Robin, ʻi he poupou ki he fatongia, pehē ki he kōmiti, ʻa kinautolu ʻa e sekelitali, pea mo e tau paʻanga, pea mo kinautolu, fakamolemole, ʻikai ke faʻa lava, lava, lava. Ka ko e fetākinima ko ia, mo fai, ka mo e ngaahi lotu ko ia naʻe hake, tau fiefia ai, ʻi he lava ʻo ʻetau ngāue. Ka ne fakaʻofa naʻa fai muʻa, ko kinautolu kuo pekia, mo kinautolu kuo holomuʻa atu. Naʻe ʻikai ke nau ō kinautolu, ka mo e ngaahi kavei koula ko ē naʻe fakakoloa ʻaki kitautolu ʻe Lord Tuʻivakanō. Naʻe ʻikai ke ʻave kinautolu ʻe fakaʻapaʻapa. Pea naʻe ʻikai ke tanu pea mo kinautolu ia ʻa e mamahiʻi meʻa. Pea naʻe ʻikai ke nau hanga kinautolu ʻo taʻetuku mai kiate kitautolu ʻa e fakaʻatimui, ʻo e anga fakatōkilalo. Pea pehē foki he tau vā, ka meʻa la meʻa. Kātoa e meʻa ko ia, ʻoku nofo pē heni kiate kitautolu. ʻOku tau fakataha, ko e ʻuhinga ʻene nofo ʻiate kitautolu, ke nofo taha ki he lotu. ʻA e ngaahi kavei koula ko ia, ʻe ana ko ia. Ka koeʻuhi ko e koloa ko ia, ʻoku tau ʻilo ai, ʻio, he ʻikai ke tau ongosia ʻe tautolu ke tau helaʻia ʻi he ngaahi fatongia, ka mo e hala fononga kuo tofa mai ʻe he kōmiti Nuʻusila ni, pea pehē ki he kōmiti ko ia ʻi Tonga. Pea ʻoku tau fakaʻamu pē vave, pehē mo e kōmiti mei ʻAositelēlia, pea mo ʻAmelika, pea mo e ngaahi fonua kehe. He koeʻuhi ko e meʻangāue tatau ko eni ʻiate kitautolu, ʻoku ʻiate kinautolu pē. ʻE toe pē ke nau ala ki he meʻangāue ko ia, ngāue ia. ʻOku ʻi ai ʻetau fiefia ʻi he ngāue fakalaumālie, ngāue fakakoloa ʻi hotau. ʻIo, ko e moʻoni e meʻa ko ia ʻoku lave ki ai e faifekau ʻa Kalolo, fekauʻaki pea mo e tali ko ia ʻa Tuʻivakanō ki he ʻaho ni. Naʻe talu mei he ʻaho ko ia, pea mo e tafetoliki ʻa e monū ʻi Nukunuku. Pea ʻinasi ai mo e kāinga. Hangē ko ia naʻe lava ange e Tautahi, pea mahino e toʻa ange ʻa e kau toʻa, ʻi he veʻe oma mo e hola e kau toʻa ʻe niʻihi. Ka naʻe mahino ai e toʻa ange e kau toʻa, e lava ange e kau toʻa. Tau fakafetaʻi ai, ʻe tau ai ka mo tali ko ia e lotu. Neongo naʻe ʻi ai pē mo e kau lotu ʻi Nukunuku. Ka naʻe mahino ʻa Tuʻivakanō ia, ʻa e lelei ange ʻa e lotu, ʻene lotu, he naʻe mahino e lelei ange ʻene lotu ʻi he kau lotu naʻe lolotonga. Ka tau loto lahi tautolu, mo tau talamonū ʻa tautolu he anga e hala fononga ko ia ʻoku tau fou ai. Ke tau fou he hala fononga ʻo e ʻofa. Tau fou he hala fononga ʻo e fakalelei kiate tautolu ka tau loto lahi. Ka mo e tau ʻamanaki ʻi he anga ko ia e tapunima, ka mo e taki ʻoku fai ʻe Lord Tuʻivakanō kiate tautolu, hono kotoa pē ka tau ʻi he lotu ka mo e fonua. Tau tui tautolu, he ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke tau toe ongosia, pe ko ha meʻa ke tau ongosia, hangē ko e lau ka ne ʻilo ʻa e kovi e hala he mamaʻo, ke ʻikai, ʻikai. Hangē ko ia ko e fehuʻi ʻoku ʻomai, telia naʻa tau hela, ke tau ongosia, telia, ki he 2018, ʻoku ʻikai ke pehē ha ngāue ia, pe ko ha fatongia, ʻi he kāinga ko ia ʻo Tuʻivakanō. ʻIo, ʻoku moʻoni ʻa ʻAisea vahe 40 veesi 31. Naʻe ʻilonga nautolu ko ē ʻoku faʻa tatali kiate ia, te nau puna ʻo hangē ko e ʻīkale. Te nau lele ʻo ʻikai ongosia, pea te nau haʻe, pea te nau lue kinautolu, pea te nau tō nautolu. ʻOku pehē ʻe he kakai ko ia ʻoku tali, fakatatali ko ia kia Sihova. Ko e meʻa pē taha ʻoku hoko ai, te ne fakafoʻou honau ngū, pe ko ʻene hanga ʻo fakalahi ange honau mālohi pe honau. Ko ia ʻoku pehē ʻa e langa ngāue pea mo e tūkunga ʻoku tau ʻi ai, ʻoku tau ʻi ha kuonga, ʻoku ʻikai ke kei lava Nukunuku. Ko e kāinga ko ia ʻo Tuʻivakanō, ke ngata pē ʻi he toa faʻone, pea ko e sia ko Kelia, ko e fanga Viliami, ko e fanga ko Peka. Ka kuo hoko ʻa Nukunuku ia ko e kolo fakakolo, global. Pea ʻi heʻene pehē, ko tautolu ʻi he ngaahi fonua muli, ʻoku hiki tō ʻetau fakahoko fatongia, koeʻuhi ko ʻetau ʻofa ki hotau ʻOtua, Tuʻivakanō, pea pehē foki ki he kolo. ʻI heʻetau maʻu e fonua foʻou, ʻoku ʻi ai e ivi foʻou ʻoku tau maʻu. Ka ʻikai ngata ai, ka ne hanga ʻo tofa mai e hala ka ʻomi e kakai. Maama ʻi he lotu, maama ʻi he ako, ke tau fetakinima, ʻo fakafou, ke tau fou ai ʻi he hala ko ia. Moʻoni e punake, folahi mai e fakalotofua ko e faiʻanga ia ʻo e tau tulafale, Haʻina mo ʻUta. Hangē ko ia, ko e lau, sei ʻi he matala te au. Moʻoni, ʻe ʻikai pē ke toe ngalo ko ia te au. ʻO pehē e kakai, ʻofa, ʻo manatu ko ia ki he kolo naʻa nau tupu ai. ʻE ʻi ai e ʻaho, tau fakafetaʻi tautolu ki he ʻOtua. Tā ko Nukunuku, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi he kolo, mo hono matamata kolo, pea mo hono ngaahi sape, pea mo hono ngaahi tuliki. Ka kuo hoko ʻa Nukunuku ia, ko e kolo fakaekolope, ko e global village pe city ʻi he lau ʻa e English, he anga ʻetau tanga ko ia ʻetau manatu. Talamonū atu kiate kimoutolu, ʻofa ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaivia e mamaʻo, ʻoku mamaʻo atu ki he tatau e ʻatamai kotoa pē. ʻOku ke ne maluʻi homou ngaahi loto, homou ngaahi fakakaukau, ʻia Kalaisi. Ke hoko atu e tāpuaki ʻa e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea tuʻu na, hono ako Simon, pea ko e lotu ʻa hono fale, ʻa hono kimoutolu kotoa. Tau ʻi he kole ki he faifekau, ke kātaki ke lau tau ʻi he kuku, ke au Fakahā mei he fakaʻosi ʻo e kātoanga fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, ʻe 114 heni, 114 heni, mo ngata ko e meʻa hake ke tau hifo. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana lalahi. Ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia. Pea kuo ufiufi e kovi kotoa pē. ʻOku ou hiva mai he veesi fakaʻosi. He vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto. Poupou ʻe he taulani hoku laumālie holi. Te u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.